Tonight. Tonight koile tu tui rati ke mata ase. Now night. Ami bi apni khan mata pura bishi khushi pura aha ase, sathi khan tu gari cycle loi kene khushi pura sob jaise, ami tu khali thing pura tu kinika jabo na, koi kene ekta juta kini kene aise. Itu laga opor te ase. Sob tawa moilan phei lam woi lak jing na Bible cha ha ka i ka nang. Ka da nyan yang lu ka nyan bai se lo bu, phong pli ali nga ma. Kong dau miang ya ma. Yu dau yui da mai ne. Ku dau yang e wan de. Yui se ko mi nok pa yong phai tai ka ma a mong ta si. Nang o i phai bu ye tai dau. I ya bu pa yong pa la wang bu dau se ko su ni la ka cha. Hema nang phai mu ngo lak. Ha dau cheng mai wang mai se dau de men bu. Aya, bisi na si bi de, it is my heaven road. Ha dau a wang la ma ja. Aro Konyak maiki mota khan ekta ekta ke bisi suspect kore. Sukur niche te thaka na, nadikha nisina apni tu i hodai eneka kiba kore. Ketia mota pura mobile rakhibo, sai thaki na etu number notun ke sai thakibo. Etu kun laga number ase? Jua kali moi laga sopna te moi hodai pakai thaka cockroach phuti kena paise de. Ama khan family ke hala chila olabole ase de. Hoi, apni laga mobile te bi 9999 koina bishi ase to. Jua kali moi laga sopna te bi moi pura kati thaka mangsu kuta pura loi jai kena paise to. Mota pura bi eninka jawab dia ase. Etu ekta ekta ke suspect kura tu pok pura khwa tat pekha nisina na. Ku jaka te ki nukuri kena eninka ase de. Ekta ekta ke suspect nokoribi. Hunise na, bhal pura hunise na? Aro ama khan laga Konyak pusti khan church laga pastor khan ke sabi tu. Pangchem ki ki jama hoile tu UFC khili bole jama hoa nisina. Bolero ekta ekta lobo, sob manu ahibo. Ki jani missionary khan laga pocket te tu pistol bi thakibo pare. Hoi na nohoi? Aro etia etu moina 22 pura tu ki ahibole ase? Christmas nohoi. Aman Konyak ke tu kapra laga puja ahibole ase. Sob ekta ekta la sandal ke chapai, chapai, chapai kena etu kiman ase, kiman ase, kiman ase, hodai etu yate olop olop thaka etu kinibo. Etu moina par hoile tu aya. Etu committee khan, town committee khan ke bi ami tu morom lagi tu etu khan ke. Aru yate puri khan kiman jama hoise nohoile bi enika koi dibi. Etu town committee tu, etu town laga bhitor bishi bonabole ase. Etu bacha laga Huggies khan tu committee gari te phelabole tu nadibi. Dei. Aru etu fire bucket khan tu yate jui olaise, jui olaise koile tu ekta ekta ke, kuntu nodi te pani ase na koina ekta ekta ke phone kuribo. Public jama hoi kena etu jui tu motai kena thakile tu ekta ekta ke respect nai. Moi khan department aha age te kile jui motaise? Ena koi kena jabo. Aru ama khan Naga manu khan Kohima te interview dibole aha. Line te thakise. Kunba badmas ekta pra first ahi kena nama manu ke, "Sadi, sadi, easy ase na, kineka ase interview tu?" na. "Ei, sob ama khan jana hi ase. Moi tu India tu apni ki kun ase?" Koa pra, "Moi laga ma ase," koise. Etu ke moi ke tu right koise na. "Hobo to, hobo to. Etu bi moi bi jane," koina ahise. "May I come in, sir?" "Come in." Tak pongchise. "What is your name?" "Aya, iman sosta." "Rajiv Gandhi tu kun pra moraise?" "Sir, apni khan moi ke suspect korise." Aru India tu apni ki kun ase? Koile etia olai joa sati laga ma ase. Sir, sir, etu khan nuhudi thakibi tu, etu khan sob jane. Etu Nagaland laga independent hi ketia pabo na? Olta type rahi. Aru etia Etia pura pani tu chinta nokoribi. Sob Assam te jabo. Assam la guru tu Konyak te ahibo. Konyak tu Assam laga Mahao Mangjong ase tu. Assam la guru kotha huna nai koile tu Konyak pothabo de. Ena koile tu guru kotha pa. Aiya, ki khai ahi kena hajise. Ei, suali khan laga chuli ke tu color nohoi kena round up mari dise niki? Adha kala, adha lal. Aro long pant bi tight. Kol gas ke solitip laga nisina. Hey! Aro boyfriends ekla nohoi kena boy father bi rakhe. Boy uncle bi rakhe. Kile koile tu etu recharge hali bole kam olabo tu. Mobile ke saile tu screen tu pura bhanga. Spider-Man laga rusi nisina. Aha. Aro ekta kahani ni enika ase. Thar khoa Nepali, mar khoa Bengali, Karbi okra, Naga pakala. Hotai khobor tu bala, business te loss khan khoa Muslim. Etu kahani hunise? Aman Konyak tu na, enika ase. Pusi aru kuta duita laga kahani hunibi de. Kuta tu hoile tai laga Isor ke tai bi prarthana kore. Moi khan laga, "O Isor, moi khan laga malik laga khan laga pet phota hoi kena, tai khan para bachi joa moi laga pet bi phota hobo soman moi man tu dibi." Pusi para tu, "Malik khan ketia jabo na, tai khan ketia muri khotom hobo na, moi khushi khushi aramari khuli kena khabole, choka bhitor laga mangsu khabole," koa laga ase de, aman Konyak te. Konyak laga mon de etu ase. Etu tu Isor para moi ke kobi koa la kotha ase de. Aro Konyak tu church te sudi, church jama hua tu fashion dekhabole. Kisim kisim fashion kuribo. Heel ucha ucha lagai na tai laga ma logote ena kuri na jabo. Ki jani etu time te toh Isor bi jean long pant tight lagai kena, cowboy cap lagai kena, short body jeep te buhi kena sai thakibo nisina. Isor para tu mon lobo koa ase de. Moi tu mon dibole bi bhoi. Mon lobole bi tai chaku maribo tu. Ama khan mon lobole tu tai tu chaku lobo tu, body tu nolobo koise. Moi tu mon dibole bi bhoi. Chui te jabo koile bi bhoi. Major te moi tu dukh pai ase. Aro computer laga time ahise. Sunlight te charge kura laga time ahise koise. Hosa ase. Ajikali chukra khan tu sun para charge kuri tu. Sun nakhaile tu nala te murgi muri kena thaka ke kuta para soa nisina tai la ama ke sai thaki. Sun olop khaise koile tu jabo, ahibo, jabo, ahibo. Tai logote tai bi log pai jai. Aru tai jai jua piche tu tai para bi dikhibo pare. Eneka thaki kena ma, baba para koise, "Eh, chokra, moi apni la baba, moi mura piche te apni khan kineka thakibo?" koise. Chokra para koise tu, "Apni baba muri kena apni kineka thakise, moi bi eneka thakibo tu." Dei, iman khabo dei. Bishi khushi pai ase. Apni khan mon bia pabole olop bi thakise koile toh, yat para naja age toh maaf kuri dibi. Khushi para. Aro KSU khan para bi eneka matise. Ami tu hoile murgi khang purana phela nishina phelai kena kunba jaga te thaka manu ase. Hoile bi apni khan bi moi ke bhabna kurina mata ke moi bi Konyak student khan jama hua dikhi kena aro. Ki jane, ajal etu khan 15 August bi khela hobo pare de. Thank you.